Las mejores frases de Víctor Hugo. Reflexiones y citas de Víctor Hugo que ayudan a entender el arte y el pensamiento de este escritor. Víctor Hugo, Besançon, 26 de febrero de 1802 París, 22 de mayo de 1885 fue un famoso escritor de novelas románticas, considerado como uno de los literatos más importantes de la lengua francesa. Se le atribuye el reconocimiento internacional gracias a su novela Los Miserables, así como también Nuestra Señora de París y sus poemas como el caso de odas y poesías diversas. Las frases de Víctor Hugo más memorables. No solo fue conocido por ser novelista, sino también poeta, dramaturgo, intelectual y político social. Para conocer un poco más de su historia, a continuación hacemos un repaso a las mejores frases de Víctor Hugo. Cuanto más pequeño es el corazón, más odio alberga. El pensamiento no es otra cosa que un simple soplo, pero un soplo que hace estremecer al mundo. Los 40 son la edad madura de la juventud, los 50 la juventud de la edad madura. El futuro tiene muchos nombres. Para los débiles es lo inalcanzable. Para los temerosos, lo desconocido. Para los valientes es la oportunidad. Juzgaríamos con mucha más certeza a un hombre por lo que sueña que por lo que piensa. No es nada grave morir. Es espantoso no vivir. Amigos míos, retened esto, no hay malas hierbas ni hombres malos. No hay más que malos cultivadores. La música expresa aquello que no puede decirse con palabras pero no puede permanecer en silencio. Atreveos, el progreso solamente se logra así. ¿Cómo fue que sus labios se encontraron? ¿Cómo es que el pájaro canta, que la nieve se funde, que la rosa se abre? Un beso, eso fue todo. La felicidad suprema en la vida es tener el conocimiento de que eres amado por ti mismo, o más exactamente, amado a pesar de ti mismo. Todo poder es deber. El alma tiene sus ilusiones, como el pajarillo sus alas, son ellas quienes la sostienen. Tan corta como es la vida, aún la acortamos más por el insensato desperdicio del tiempo. El infierno está todo en esta palabra, soledad. El cuerpo humano es solo apariencia y esconde la verdadera realidad. La realidad de lo que somos es el alma. Los que padecéis porque amáis, amad más todavía, morir de amor es vivir. ¿Qué es un envidioso? Un ingrato que detesta la luz que le alumbra y le calienta. La arquitectura es el inmenso libro de la humanidad entera. El sentido común es a pesar de la educación, no el resultado de ella. Cosa curiosa. El primer síntoma del amor en un joven, es la timidez, en una joven, es la audacia. Lo que conduce y arrastra al mundo no son las máquinas sino las ideas. Desgraciado quien no haya amado más que cuerpos, formas y apariencias. La muerte le arrebatará todo. La vida es la flor para la cual el amor es la miel.
La melancolía es la felicidad de estar triste. Los ojos no pueden ver bien a Dios, sino a través de lágrimas. El porvenir es mucho más de los corazones que de las mentes. Se dice que la esclavitud ha desaparecido de la civilización europea, y es un error. Existe todavía, solo que no pesa ya sino sobre la mujer, y se llama prostitución. Dios se manifiesta a nosotros en primer lugar a través de la vida del universo, en segundo lugar a través del pensamiento humano. La primera manifestación se llama naturaleza, la segunda arte. La tolerancia es la mejor religión. La verdad es similar al sol. No se deja ver pero lo hace ver todo. Hay tantas mujeres bellas, pero no hay perfectas. Entre el gobierno que gobierna de forma errada y el pueblo que lo permite, hay una solidaridad que da vergüenza. Al igual que los estómagos, deberíamos sentir lástima por las mentes que no comen. El éxito es algo repugnante, su falso parecido con el mérito engaña a los hombres. El agua que no corre hace un pantano, la mente que no trabaja hace un tonto. La historia de las ciudades se refleja en sus cloacas. Un hombre no está ocioso por el hecho de estar absorto en sus pensamientos. Del mismo modo que hay trabajos visibles, también los hay que son invisibles. Cualquiera que haya estado enamorado captará todos los significados radiantes que caben en las 4 letras de esa palabra, ella. Una fe, he aquí lo más necesario al hombre. Desgraciado el que no cree en nada. Para mí es mejor que me silben por un verso bueno, a que me aplaudan por uno malo. Quien siempre me insulta, jamás me ofende. En el momento en que el amor es feliz, el alma toma el rumbo a la dulzura y a la bondad. Ciertos pensamientos son plegarias. Hay momentos en que, sea cual fuere la actividad del cuerpo, el alma está de rodillas. ¿Qué es la historia? Un eco del pasado en el futuro. Puedes dar sin amar, pero nunca puedes amar sin dar. La pena de muerte es un signo peculiar de la barbarie. Ten valor para las grandes tristezas de la vida y la paciencia para las pequeñas, y cuando hayas hecho tu tarea laboriosa diaria, ve a dormir en paz. Un poeta es un mundo encarcelado en un hombre. La obra maestra es una forma variada de milagro. La instrucción primaria obligatoria es el derecho del niño. La primera igualdad es la equidad. Sacrifiquemos un día para ganar, tal vez, una vida entera. Hay muchas bocas que hablan y pocas cabezas que piensan. Lo que bien se piensa, bien se expresa. La conciencia es la presencia de Dios en el hombre. El paraíso del rico está hecho del infierno del pobre. Poner todo en equilibrio es bueno,
poner todo en armonía es mejor. En los ojos del joven, arde la llama, en los del viejo, brilla la luz. Una casa sin hijos es una colmena sin abejas. Inspiración y genio son casi la misma cosa. El héroe tiene un sueño, ser grande al lado de todo el mundo, y pequeño al lado de su padre. La primera justicia es la conciencia. Amar, eso es lo único que puede ocupar y colmar la eternidad. El infinito precisa de lo inagotable. Incluso la noche más oscura terminará con la salida del sol. No hay ejército que pueda detener la fuerza de una idea cuando llega a tiempo. La risa es el sol que aleja el invierno del rostro humano. Procurad amar las almas y un día las volveréis a encontrar. Cuando se castiga a un inocente nace un malvado. Un anciano es tan necesitado de afecto como de sol. Los grandes actos de amor son hechos por aquellos que habitualmente hacen pequeños actos de bondad. Ser bueno es cosa fácil, ser justo es lo difícil. Es extraña la ligereza con que los malvados creen que todo les saldrá bien. Cambia de opinión, mantén tus principios. Cambia tus hojas, mantén intactas tus raíces. ¿Me preguntas qué me fuerza a mí para hablar? Algo extraño, mi conciencia. Los volcanes arrojan piedras, y las revoluciones hombres. Las inteligencias con poca capacidad se interesan de los asuntos extraordinarios. Las inteligencias de gran capacidad se ocupan de los asuntos simples. La libertad es, en la filosofía, la razón, en el arte, la inspiración, en la política, el derecho. Dios es la evidencia invisible. Muchos tienen suficiente fuerza, de lo que carecen es de voluntad. Tus oraciones saben mucho más de lo que necesitas que tú mismo. Creyéndose bella, conocía muy bien, aunque de un modo vago, que tenía un arma. Las mujeres juegan con su belleza como los niños con un cuchillo, y se hieren. Alzarse de un error a la verdad es extraño y hermoso. El sufrir merece respeto, el someterse es despreciable. Cuando tienes una idea en tu cabeza la ves en todos lados. Inténtalo tanto como quieras, no podrás aniquilar esa reliquia antigua en el corazón humano llamada amor. Lo que se dice de las personas tiene tanta influencia en sus vidas y en sus destinos, como lo que hacen. Aquel que abre las puertas de una escuela, cierra las de una prisión. Los grandes corazones guardan el secreto de su grandeza en la palabra perseverar. Espero que estos consejos te hagan reflexionar y te sean útiles en la vida. Si te ha gustado este contenido, no dudes en darle like y suscribirte al canal Frases que Transforman, donde encontrarás más material importante como este. Saludos.